Mi nombre es Diego Payares y les voy a hablar sobre la pirámide alimentaria, la cual es una referencia gráfica de la cantidad de los diferentes grupos de alimentos que debemos consumir diariamente para mantenernos saludables. Cinco grupos básicos principales de alimentos que conforman una dieta saludable: granos, verduras, frutas, productos lácteos, proteínas. La pirámide de la alimentación saludable se lee de abajo a arriba, dando prioridad a los alimentos que aparecen en la franja más larga y limitando el consumo de los que aparecen en las casillas cada vez más pequeños.